Wis, wadidaw. Lihat teman-teman, di sini ada benda-benda yang berwarna hitam. Wow, sepertinya mainan-mainan yang berlumpur. Mari kita pastikan. Wadidaw, mainannya berlumpur teman-teman. Widih, lumpurnya tebal sekali. Wow, semuanya berlumpur teman-teman. Wehehe, kelihatannya mainannya sangat keren-keren ya teman. Widih, sangat kotor dan berlumpur. Di sini sudah ada keranjang. Langsung saja kita kumpulkan benda-benda berlumpur ini ke dalam keranjangnya. Wow, setelah semuanya terkumpul, kita akan carikan air bersih. Kemudian kita akan membersihkannya. Widih, ada mainan tank sepertinya. Wehehe, yang ini mainan hewan teman-teman. Wis, mantap. Wow, ada yang kepala besar. Widih, benda apa ini? Sangat kotor dan berlumpur. Widih, ada bulat-bulatnya teman-teman. Wadidaw. Wehehe, ada mainan motor sepertinya. Widih, lihat teman-teman. Yang ini mainan pesawat sepertinya. Kita kumpulkan. Wis, ada yang roda 2 teman-teman. Mainan apa ini? Sangat kotor dan berlumpur. Wehehe. Nah, ada superhero sepertinya. Wis, mantap. Wow, lihat teman-teman. Ada benda yang berlumpur. Widih, nice. Wis, lihat teman-teman. Ada yang benda kecil. Mainan apa ini? Sangat kotor berlumpur. Oke teman-teman, semuanya sudah habis kita kumpulkan. Saatnya mencari air bersih. Let's go. Nah, lihat teman-teman. Di sini kita sudah menemukan air bersih. Wow, airnya sangat bersih ya teman-teman. Oke, langsung saja kita bersihkan benda-benda yang terkumpul tadi. Widih, kita bersihkan yang ini dulu ya teman-teman. Wow, sangat kotor dan berlumpur. Nah, langsung bersih teman-teman. Yang ini mobil molen. Widih, gokil sih. Kita taruh di sini. Oke, kita bersihkan selanjutnya teman-teman. Wow, mobil apa ini? Sangat kotor dan berlumpur. Wadidaw, langsung bersih teman-teman. Yang ini mobil balap. Wehehe, keren. Kita taruh di sini. Nah, kita bersihkan selanjutnya teman-teman. Widih, sangat kotor dan berlumpur. Kita bersihkan. Wis, wadidaw. Lihat teman-teman, yang ini mobil ambulan. Wehehe, sudah bersih. Keren. Nah, kita bersihkan selanjutnya. Wow, yang ini mainan tank sepertinya. Kita bersihkan teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman. Yang ini mobil tank tentara. Wis, mantap. Kita taruh di sini. Nah, kita bersihkan selanjutnya teman-teman. Widih, yang ini mainan apa? Kita bersihkan. Wehehe, ada mobil truk tangki teman-teman. Wis, mantap. Kita taruh di sini. Nice, kita bersihkan selanjutnya teman-teman. Wow, yang ini sangat kotor dan berlumpur. Kita bersihkan. Wis, wadidaw, sudah bersih. Yang ini motor Harley Davidson. Wis, mantap sekali teman-teman. Nah, kita bersihkan selanjutnya. Wow, yang ini mainan hewan sepertinya. Kita bersihkan. Wis, wadidaw, lihat teman-teman. Yang ini jerapah. Wow, hewan leher panjang ya teman-teman. Kita taruh di sini. Oke, kita bersihkan lagi. Wow, yang ini superhero sepertinya. Kita bersihkan teman-teman. Wadidaw, ada Kapten Amerika teman-teman.
Over here! Widih, keren. Nah, kita bersihkan lagi. Wow, yang ini roda besar, teman. Kita bersihkan. Mainan apa ini? Weh, hei, ada mobil truk monster. Wow, keren teman-teman. Kita taruh di sini. Nah, kita bersihkan lagi. Widih, mobil apa ini? Sangat kotor dan berlumpur. Kita bersihkan teman-teman. Wadidaw, ada mobil loader. Wis, keren sih. Kita taruh di sini. Nah, kita bersihkan selanjutnya. Wow, mainan apa ini? Sangat kotor dan berlumpur. Wadidaw, ada mobil bola teman-teman. Wis, keren. Nah, kita bersihkan lagi. Wow, mainan apa ini? Sangat kotor dan berlumpur. Widih, ada Harley Davidson. Wis, mantap. Nah, kita bersihkan lagi teman. Wow, yang ini mainan pesawat sepertinya. Kita bersihkan. Wadidaw, sudah bersih teman-teman. Yang ini pesawat tempur. Weh, hei, keren. Kita taruh di sini. Nah, kita bersihkan lagi. Wow, sangat kotor dan berlumpur ya teman. Widih, ada mobil balap. Wis, keren. Nah, kita bersihkan lagi teman. Wow, mainan apa ini? Berkepala besar teman. Kita bersihkan. Wadidaw, ada Jujutsu Kaisen. Wis, mantap. Nah, kita bersihkan lagi teman. Wow, mainan apa ini? Sangat kecil tetapi berlumpur. Kita bersihkan teman. Wadidaw, ada mobil balap teman-teman. Widih, mewah sih. Kita taruh di sini. Oke, kita bersihkan lagi. Wow, mainan apa ini? Sangat kecil. Kita bersihkan. Widih, ada motor balap kecil teman-teman. Wis, nice. Kita taruh di sini. Oke, kita bersihkan lagi. Wow, yang ini sangat kotor dan berlumpur. Weh, hei, mobil balap. Widih, mewah sih. Nah, kita bersihkan yang panjang ini ya teman. Wow, sangat kotor dan berlumpur. Kita bersihkan. Widih, wadidaw, yang ini mobil truk trailer. Weh, hei, keren. Nah, kita bersihkan yang ini teman. Wow, kita bersihkan sekalian ya. Sangat kotor dan berlumpur. Widih, ada perisai Kapten Amerika. Wow, keren sih. Nah, kita bersihkan yang terakhir ya teman. Widih, sangat kotor dan berlumpur. Mainan apa ini? Wow, lihat teman-teman. Yang ini ada pesawat terbang. Wih, sangat besar ya teman. Untuk mengangkut jamaah haji. Wih, keren sih. Nah, semuanya sudah habis kita bersihkan. Wadidaw, mainannya keren-keren sih. Sampai jumpa di video berikutnya. Bye-bye.